sithung. Chwngno phalwi chanai rokno daktino komorwi thangthung. Chwngno thwngwi tongnai rokno dophani swrangmung nangthung. Chini Bubagrani muthungwi. Bubagra ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Greater Tipraland maronai. Greater Tipraland maronai. Hai khe chuba cholenai. Hai khe chuba cholenai. Tiprasa ayuk lokthung. CYTF 45 Kamalpur tei 46 Surma constituency miliwi tini salthani chini conference chini YTF ni tini aro phai manjak phaikha chini TWF ni Central Committee ni General Secretary Madam Mary, logi logi tongo chini Asrambari Halhali ni abo kwtal Block Committee ni chini Secretary Mwchang Biraj, ang tongo chini Halhali Asrambari ni tabukni Block Committee ni Vice President, nok bono jotono sini baina chini Surma by election ni chini candidate chini Mwchang Baburam Saptami, tongo yango chini Manipur bosongni OTCF ni Subhrangshu Sinha. Tini ni chini mo YTF ni conference ni bisingtwi naharmung khai mano je chini YTF rok saimano je norok chini Bubagrani je YTF Youth Tipra Federation ni je songsa rimani borok kun dino nogo siring siring khe aswk tongnai jat ya. Borok always no chini movement ni bagwi ba fight ni bagwi ready tongo. Tini ni naharmung ba tini ni conference ni bisingtwi mono chwng je bwskango saimano je chwng lai thanai bisio chwng je chini state government, central government tei chini Tipra othoba khe je tripartite chwng je accord khlaimani, o accord khlaimani abo prai 1 year wngwi thangkha, kintu tabuk kuno aboni chwng kuno response maya wngwi tongo. Hwnkhe so chwng Bubagra samani bisingtwi chwng nasingjak, chwng nasinglai tongo. Chwng tei jora bisi nasingya, chini YTF rok abono tini mo conference bisingtwi abono salaikha. Tamo hindi jotoni kaisa limit tongo, o limit jodi cross wng thangkhai, chwng aswk jora nasing mangla. Chwng baidhyo wngnai, chwng movement khlainani, o movement ni twino chwng tini mo Youth Tipra Federation ni conference o salaijakha. Tamo hindi chwng nai tongo je peacefully chwng je central government no chwng faith tongo je chini manthai borok rinai hinwi. Kintu tamo nungmani delay wngwi tongo, aboni bagwino chwng saimano je odhikar jodi chwng haino normal bhabe chwng jodi manya hwnkhe chini YTF rok Bubagrani warriors rok chini manthai ba chini rights no chwng mane segwi nanani chwng baidhyo wngnai, aboni twino chwng tini kok salaikha. Chwng mono aswkno nasingjak je Bubagra chwngno je somoi saklai rinai je norok movement khlai dinai, chwng always ready tongo. Tamo hindi fighter ba warriors rok wngkha always no prepare ma tongo, aboni bagwino chwng tini Youth Tipra Federation one day conference bisingtwi chwng je chini youth rokno chwng jotono prepare khai tongo je anytime chini movement start wngwi mano, o movement ni bagwi jotono ready tongnani bagwi o kokno salaijakha. Tei number 2 hwnkhe norok nukna je salthugwi kwbangma chini Tripura hasteo je drugs, o drugs belai khe lomwi tongkha. Nugo je emon hai borok bo thwi tongo. Hwnkhe ang abono sana muchungo je chini state ni minister Honorable Manik Saha jino bo sai tongo je ek Tripura, sresto Tripura, nesha mukto Tripura. Nugo je Tripura ni hoite city thangmani hwnkhe chini 37 man se laimiya chorok chorok khe kasui narwgo. Baire ni hoite drugs phaima khe tangwi kasui maya hinba abo kaisa chini question tongo. Jodi state government jodi abono jodi chesta khaikhe khlai mano, khlai maya wngya, tamo khe khlai maya abo chwng belai khe mane uanama sijak khlaijago. Tamo hindi o drugs mafia rokni bisingo ba mane state government ni borok da kwrwngjak tongo, aboni bagwi je borok amo hai khlaiya. Ang sana muchungkha mo se je police rokno kwbangma chini ro police tongo, nini TSR tongo, BSF tongo, Assam Rifle tongo, borokno jodi emon bhabe order khai rikha khai, 24 ghonta ni bisingo no norok jodi mo drugs no, Tripura no hoite drugs je phaimani thamani norok jodi kasui maya khai, norok chakri no hoite nokno suspend khai ribainai hai, abo hai jodi chini Doctor Manik Saha ji amo hai jodi kora batta rikhai ba amo hai jodi order khai rikha khai, ang uansugo je mo drugs mafia rokno romnani bagwi 24 ghonta is enough hinwi ang uansugo hai se. So ang amo koimung tongnai Doctor Manik Saha ji no dati dati mo drugs no mane jati no chini Tripura no hoite abono stop khlai nangthun, Tripura no ekmatro naithok Tripura, sresto Tripura, nesha mukto Tripura khlai nangthun. Jodi khlai maya hwnkhe bo bini Mukhyamantri ni bisingtwi ba bini je tak position o tongwi, Chief Minister ni leadership bo tongwi hwnkhe bini o post position bo yakai rithun, yakai riwi tei kuni borokno ringnai wngthun, o borok na khaida man khaimaya, abo chwng nai nainai. Dokan nang khe 2 din ni bagwi YTF rokno chance rinai wngthun, YTF rokno bini post and position power chwngno rinai wngthun, chwng khlai phunuknai, Tripura ni hoite bahai khe drugs mai phiyano, a jaga ni hoite norwi man chwng phunugwi rinai se. Aswkno sana muchungo. Bobo amchaini phai tini oro? Amchai khe tini Kamalpur constituency ni tongo, tei Surmani tongo. O duita je constituency milmano tini khlaikha, nukha kwbangma huge gathering wngkha. Always jotono prepare tongo chini YTF rok, anytime chwng movement ni bagwi ready tongo hai se. Ekmatro nai tongo je chini bubagrani bukhukni kok, bubagra je dino saklainai, chwng chini movement start khainai, tamnai hinwi chini rights no chwng haino maya hwnkhe chwng segwi nanani baidho wngnai. O jorao Tripura o hojlai phano chungnani abo digi thanani tongo hai se. Aswkno belai belai hambai.